Ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Enggak ada sih lagi ada acara. Gua paham. Paham aja lu. Bang! Nih, orang kampung sini bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk kampung sini kudu sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayamnya Bang Pindo sama orang tua berserta rombongannya kurang enakin di hati saudara semua. Hah? Sebelumnya Bang ayah awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Pindo sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayo sekeluarga minta dimaafin. Buh. Bang Pindo jauh-jauh kemana cuma minta maaf. Ada season keduanya. Tuh, puasnya belum minta maaf, bro. Mau ngapain? Lu dulu pantun bego. Nah, Bang, kenapa? Jauh-jauh ke Kawah Buaya. Terus? Terjauh ke Rawa Kemiri. Jadi? Juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya maksud dan tujuan lu rame-rame dengan kemari. Emang belum dikasih tahu? Mau ngukur tanah lu. Mau ngapain? Bang, kalau emang jauhnya Rawa Buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih aja datang ame Bang Pindo udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Pindo sama Nya Babenya ada tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Pindo berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Anggi kakek bakal nantinya Bang Pindo datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut budek lu. Di sini Po Anggi banyak, lu Anggi siapa? Kasih tahu nama aslinya, Lu Bang. pakai sistri Po Anggi tadi gue beli. Lu Anggi siapa? Anggi Setia Dewi. Anggi Setia Dewi. Hah, Setia? Setia Dewi. Oh, dengar gak? Abangnya pakai masker. Intinya lantaran Po Anggi. Oh, anak juragan gue? Jelas. Ini siapa juragan namanya? Lumpur Lapindo apa? Siapa tadi gue tunjuk? Gue lupa. Bang Pindo. Lumpur Lapindo. Gue bilangin Bang Pindo. Kakak salah Bang Pindo beli lemari, tapi rusak don kuncinya. Jadi, kakak salah Bang Pindo jauh-jauh sama nih. Tapi sama juragan gue udah punya. Siapa? Gue lu mau apa? Oh, babanya buang lu dah, Nur. Ceritanya gue pulang loh. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Hah? Kalau bicaranya Po Anggi udah ada yang punya, kalau Bang Pindo demen siapa yang mau ngalangin? Ngotot Bang Pindo. Pekeras. Di kampung dia nggak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Gue tampar lu. Cabe-cabean bego. Lu kena kenalan. Bego cabe-cabean apa apaan tuh? Zaman milenial mesti begitu dong. Zaman now. Ngotot lu. Bekeras ini hari. Biar bisa duduk di pelaminan. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran. Jadi? Hati-hati jalannya licin. Terus? Nih, daripada satu berangkat sampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot sih lu. Baru di DPCP. Bego. Lu bego. Pelan-pelan dong, Ntar juga dilunasin. Lemes lo. Cepetan. Biar bisa duduk di pelaminan. Lu kok DP nggak bagi dua? Ngapain lu? Mau masuk ke dalam? Bang, kalau kata orang kampus ini hujan duduk datangnya musiman. Jadi bersama bulan Asyura. Nih, kalau Bang Pindo pengen lu pelaminan, lu buru juragan gue yang Pujawara. Aneh. Hei! Pelan-pelan, gua tampar. Kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kerja mati nih, jahit jurus pukulannya. Musik. Wah. Dah cukup, aspalnya keras. Lu kalau tenang pelan-pelan. Babanya kelilipan, bego. Maaf. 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 Ikan bawal ada di kali, abang jual terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan. Nih terpakai centeng-centeng Bang Pindo yang turun satu persatu. Kok ame-ame berjalan jalan lurus? Halo. Bukan lurus, musik. Ya halo, kayak ketelepon. Kok pakai gua dipakai jurus. Ganteng doang bego lu. Mari jago-jagonya. Gue bang, ganteng juga nih. Apaan sih lu Ki? Gue cari minder nih. Ya iyalah, emang lu serba hitam. Jago hitam manis nih. Manis dari mana? Tadi cewek ngeliat gue kabur. Coba kata cewek nih kucing lagi pingsan. Aku mau kan serem dong. Ya iyalah, gue keturunan setan. Bang kalau jadi setan, bangga lah daripada kayak dajjal. Apa bedanya setan sama dajjal? Beda lah. Apa? Kok setan mirip gue? Oh dajjal mirip mak lu. Hei! Lu emaknya di bini gue. Lu marah dong. Bego. Lu orang tua dah. Oh. Kan yang dulu ini bukan orang tua gue masalah buat lu. Kan emak gua sama emak gua ada info gua. Ya. Sekarang kepetan ya Danis. Tujuan lu kemari mau ngapain? Nganter juragan untuk ke bangku pelaminan. Pelaminan Danis. Sekarang kepetan Danis. Sama juragan lu siapa? Bang Indo. Lu bilangin sama Bang Indo kagak pantas dapat jembatan gua. Oh, mantan pacar, mantan anak pungut. Bangga lu anak pungut. Bangga lah daripada anak haram. Dadah ini harga tutup. Bang orang hitam tampil kayak berantem yuk. Senang masa ada yang gede, yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Kalau jadi lu jagoannya? Iya. Bang kalau mancing kudu ada kail, terus mancingnya di kampung Kemiri. Iya. Lu anak kecil, bocah kecil, tujuan lu kemari ngapain? Ya, salah pantun kan tuh. Ya terus? Barang lu. Iya emang bener apa kata lu? Kalau mancing kudu ada kail, ya mancingnya jauh di Pondok Gede. Maksudnya? Biar kata badan gue kecil, terus? Tapi nafsu gue gede. Lawan nafsu lu. Iya. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juga kan duduk bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Di hambal. Hambalnya gue gulung. Di ubin. Ubin gue injek-injek. Mau di mana lu? Gue masukin baskom. Gue muntahin. Terus duduk di mana? Ya masukinnya dalam kulkas. Gue buku juragan gue. Bodoh amat. Kerukut kampung Seruni. Ya. Anak pamer dalam gua. Terus? Aturan takut jadi berani. Lantaran di sini ada calon mak gua. Mana calon mak lu? Iya, iya. Lu milihnya yang cakep. Kalau gitu gue juga mau, Ji. Biar bapak gue kawin lagi. Benar apa kata lu, Ji? Kerukut kampung Seruni, iya, anak Palmera main di dalam WC. Iya. Aturan gue takut jadi berani, lantaran liat jawara badannya ke orang TBC. Ya. Bangga lah gue jadi punya penyakit TBC. Bego penyakit bangga lu. Weh, TBC ada kepanjangannya, Pak I. Loh, apa kepanjangannya baru tahu gue. Ya, ada lah. Ya apaan sekarang gue mau tanya, TBC, T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. Ya. Terus B-nya? B-nya bolehkah aku memelukmu? Apaan sih lu? Terus C-nya? Cerita kita telah tertulis di dalam ikatan cinta. Ya, ini kuburan kosong ada nggak sih, Bang? Gue mau ngubur diri depan ketemu orang ke dia. Kayaknya kita jangan main kekerasan dah, kita main kepintaran aja di sini. Ngajakin gue main kepintaran? Ya jelas. Apaan kepintaran? Kan gue mau tanya sama lu. Iya. Kebo jalan kakinya ada berapa? Kebo jalan kakinya ada berapa? Ya, iya. 4 lah. Bego lu, kebo jalan kaki berapa? 4. 6 lah. Oh, 6. Kan belakangnya dia yang ngikutin. Iya, Pak. Ya, lagi kondangan lu bentar. Iya, Pak. Bicara kebo. Ya iya. Gue juga ada. Apa? Kenapa kebo jalannya nunduk? Siap, tenang aja, Pak. Kebo dari dulu emang jalannya nunduk, Ji. Yang dagang cuma onta. Salah. Apaan? Kebo nunduk karena ada sebabnya. Apa sebabnya? Karena ada malu lihat abangnya. Mana abangnya? Lagi, Ji. Dan jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit juga pasang dadu pukul tong-tong ke cerme. Dadu aja gue pengen dadu kita tonton apa. Kebiasaan. Serius dong. Breakdance ih. Ya lu breakdance. Gua juga bisa. Mana? Yakin nih. Untung kaki lu gak kena gerakan gue. Gak jelas. Biar yang penting jungkir balik. Nembak. Udah gede berat bego. Dilempar sama dia, Bang. Mulu lu. Lu beneran sih? Sakit, PA. Badannya gede, Bang. Badannya gede, gue bengkak. Lu jangan pakai lama-lama nih hari. Ya lu bilangin sama juragan lebih baik balik. Pantang balik sebelum juragan masuk duduk di bangku pelaminan. Jadi mau keras. Ya iya. Gua gimana jadi? Iya. Kerokin dia, Ji. Ayo terus. Lu apa-apaan lu main keroyokan lu? Lu ngapain? Eh, badan gua kecil, mendingan dia ada dagingnya nih, ayo. Ayo. Marahan lu. Ayo mau kerbutin dia lu. Iya, ayo, dagingnya banyak lo lihat tuh. Ini lehernya mana, ih? Lu lehernya bawa perut. Orang kondor. Lu ada kurang ajar. Tuh. Nah, aduh. Sama belum. Udah bagaimana ini hari? Hah? Masih lama. Jangan pilek-pilek lu di sini lu. Lagi zamannya virus politron nih. Omikron bego. Terus bagaimana maunya? Ya, terserah lu. Ya kok bagaimana jadi? Lu kalau tahu kalau kuda ikat pinggang tandanya mau gimana? Marah lu. Lapar dong. Gua juga lapar lu tonjok lu. Kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Lah, nggak segampang tuh. Terus Ay, asal lu tahu. kenapa? Tadi bini gue bilang, Iya. Kiki, Hah? lu jangan pulang sebelum berantem. Wah, gua gak doyan berkelahi. Belum dibayar, tolol. Nih kita alhamdulillah nih main di sini kedatangan artis The Massive nih. Mana? Nah, abang yang pakai handphone. Kebanyakan main desain. Kaget bego. Terus, jalan, Apa sih? Pelan-pelan dong. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Lah? Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Pendekatan makan kue satu di bulan Maret. Jadi? Makannya jam berebutan. Terus? Biar kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Nyari. Ternak monyet. Gua tahu aja ada bangke. Kucing rumunin. Udah kalau begitu jangan pakai lama-lama. Apaan sih? Cerita sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita kita bikin siapa bang menang. Pegangin halo-haloan aja nih. Nih lagi. Udah. Pulang sono lu. Ngotot lu. Keras. Bang Pindo, lanjutin jangan. Amplopnya tambahin. Tenang lu lagi rokok-rokok kantong. Oh, mau nyawer. Bijinya nekuk. Ayo. Kurang ajar lu. Hah? Lagi nyiapin lu. Batas. Hah? Lu kok gitu sih? Muncrat ini semoga nih. Parah aja bego. Ayo. Colok nih, colok. Ayo baby huy. Lu gak bayar sampai duit. Musikin dong. Kayak orang ngarak orang mati, tolong. Aduh. Hah? Hop. Bas. Hah. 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 Ya. Lu main golok lu. Mana golok? Ayo. Hah. Ayo. Umpetin. Percuma gue stand bijer. Banyak nonton YouTube lu bego. Anak pijan mau tuh golok bego baru tahu. Baru mati dibacok. Ini lo, yang diinjek dong. Hah? Mana nih, Ken? Tuh. Bos. Aduh. Jatuh pegangin dong. Bu keringat lu bercepak kalap. Udah Pak Kiki. Apaan lu? Udah. Udah aja. Terus? Lu nggak sekarang tuh dapetin perawan anak kampung sini. Iya. Sekitar tapi tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi batas sholat pertama udah penuhin, tapi ada sholat yang kedua. Sebutin bang sholat keduanya bang. Bang, kalau kata juragan gua ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gua nggak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Yo, Panadol. Assalamualaikum ya bil kiram. Jinna jami'an li hurmati. في المجلس عقدة النكاح فقبلوا بترحيم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana Bang soal silat udah tunjukin ngaji, sekiranya juga Abang dengar apa sekiranya Bang Pindo udah bisa duduk di pelaminan Bang. Bang cukup soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, Jiragol gue coba pesen, mangga bukan sembarang mangga. Gua aku ini dalam palapin. Bang abang terat bangga. Selamat tinggal Bang Pindo yang jelaskan gua harap-harapin. Awan wasalam balas rombongan. Assalamualaikum. Ada.